Syalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahathon tu sude ruas, dohot tamu. Suang songon i ma ruas ni huria na mandohoti parmingguan di tingki on melalui streaming. Selamat hari Minggu, selamat beribadah ma di hita saluhutna. Tapuji ma Tuhanta sian Buku Ende nomor 23, ayat 1 dohot ayat 2. Jesus, hami ro dison, asa masih hangoluan, i pe ro ma Ho tuson, jala baen ma pardomuan ni Tondim tu tondinami, unang ma pat rohanami. Holong rohanami be, nang parbinotoannami. Molo so ro Tondimi manondangi rohanami, ingkon Ho do paturehon dalannami silenggehon. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Luluhon ma ahu ale Debata, jala parbadahon badanku dompak bangso na so daulat roha. Sai palua ma ahu sian baoa siulahon sipaotooto dohot hajengkelon. Ai Ho do Debata haroroan ni hagogoonku. Onmu dohot hatigoranmu, angka na manogu ahu, pataru ahu tu dolok ni habadiaonmu, dohot tu ingananmu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung. Na mandok mauliate ma hami tu Ho sian nasa rohanami, ala dilehon Ho Anakmu na sasada i tu hamatean humophop hami, asa unang mago na porsea di Ibana, alai asa hangoluan na saleleng ni lelengna di nasida. Tatap ma hami, ale Amanami, di bagasan Anakmu Jesus Kristus, na gabe habadiaon dohot hatigoran di hami. Sai sesa ma dosanami saluhut ala ni pelean na sun denggan, na pinelehonna i humophop hami. Sai paeleng ma pinggolmu tu tangiangnami, jala asi ma roham di hami, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tapuji Tuhanta sian Buku Ende nomor 299 ayat 1. Debata do manggomgomi langit dohot tano Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma patik parjolo dohot lapatanna. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta. Ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Dia do lapatan ni on do. Ingkon umbiar rohanta, jala humolong, jala umpos mida Debata, asa mida nasa na adong. I ma sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami, laho mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapuji Tuhanta sian Buku Ende nomor 172 ayat 1 dohot ayat 2. O Jesus panondang di portibi on, mula ni orang pangihatahon, sai asi rohamu di pardosa on. Ho ma mangapuli ahu na marsak on. Sesa ma dosaku, ale Tuhanki, ala ni mudarmu na nilehonmi. Asal ma rohangku salelengna i, ingot ni mulakmu dohot mudarmi. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangol, marhitehite Anak haholongan ni roham, sai asi ma roham di hami, angka na mangarsakkon dosanami, sai sahapi ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosanami i, lehon ma tu hami Tondim na Badia i, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham, alai asa hot rohanami marhaporseaon, laho manggotaphon nasa dosa dohot roha portibi on, asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu, jala na badia, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga diarsahi Ho ahu marhite sian angka dosam, jala nunga dilojai Ho ahu marhite sian angka hajahatonmu. Ahu tutu, Ahu sandiri manelesei angka pangalaosim ala ni hadirionku, jala ndang be hupaingotingot angka dosam. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tapuji Tuhanta sian Buku Ende nomor 183 ayat 1. Na jumpang ahu na asi roha, di ahu ndang mago i hian. Tuhan Jesus parasi roha, di ahu na lilu na hinan. Nuaeng hutanda Tuhanki parasi roha bolon i. Parasi roha bolon i. Tabege ma hata ni Debata ni ari Minggu on, i ma na tarsurat sian buku Jesaya 43, mamungka ma sian ayat 16 sahat ayat 21. Tajaha ma na marsingkat sorin. Songon on do hata ni Jahowa, naung mangalehon dalan di laut, jala dalan balobung di bagasan angka aek na doras. Unang be paingotingot hamu angka na masa na jolo, jala unang be pingkiri hamu angka na robi. Pasangapon ni angka binatang di ladang ma ahu, angka gompul dohot angka pidong unto, alai ai lehononku ma aek di halongonan, angka batang aek di tano bangkalbangkal, mangalehon minum bangsongku na hupillit i. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Koor sian lansia. Tapuji ma Tuhanta sian Buku Ende nomor 281, ayat 1 dohot ayat 4. Martua do na marhaposan tu Debata Amanta i. Ai i do dapot pangapulon di nasa pansorion i. Ndang ringkot haojahan ni na manghaposi Tuhan i. Diboto do halehetanna mambahen las ni rohanta i. Asal diida haposanna do hita ndang mangansi be. Ditongos do na denggan i andorang so tinagam i. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na tinadingkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na suda. Amin. Tabege ma tingting ni hurianta di minggu on. Horas ma di hita saluhutna. Songon na patangkashon tingting na masa di tonga ni hurianta, i ma di Minggu 3 April 2022, goar ni minggunta sadari on Minggu Judika, na marlapatan, Luluhon ahu ale Jahowa, tarsurat di Psalmen 43 ayat 1a, dohot topik ni minggunta, Kristus do pandang situjuon. Kristus adalah tujuan iman kita. Tingting na parjolo. Marturia, poin 3.2, persembahan bulanan. Pada hari Minggu 10 April 2022, di dalam setiap kebaktian, kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan April 2022. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Pemberitahuan, poin 5, 5.1, berita kelahiran. Pada hari Rabu, 23 Maret 2022 yang lalu, Tuhan telah mengaruniakan seorang putri yaitu kepada keluarga J. Aritonang, Inang boru Sijabat, yang beralamat di Kampung Bojong Asih, Padalarang, Masogo 6. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Kiranya anak tersebut tumbuh sehat dan diberkati Tuhan. 5.2, pembangunan. Untuk menindaklanjuti telah keluarnya PBG atau perizinan bangunan dan gedung yang dulu disebut UMB, maka poin A, pada hari ini, Minggu tanggal 3 April 2022, di dalam setiap ibadah akan diadakan penjelasan manang panorangion dari panitia pembangunan, dan dalam ibadah siang akan dilaksanakan penyerahan IMB atau PGB dari panitia pembangunan ke huria. Dan setelah pembacaan warta nanti ada juga panorangion. Poin B, rapat intern panitia pembangunan pada hari Kamis tanggal 31 Maret 2022 yang lalu, yang dimulai pukul 19 WIB dan sudah dilaksanakan. Poin C, rapat panitia pembangunan bersama parhalado akan diadakan pada hari Selasa, tanggal 5 April 2022. Poin D, rapat bersama huria membicarakan pembangunan pada hari Jumat, 8 April 2022. Yang diundang adalah, pertama, parhalado, utusan jemaat atau ruas dua orang dari setiap wijk, ketua dewan, ketua seksi, panitia pembangunan, dengan topik fungsi bangunan dan penggalangan dana, serta teknis dan waktu pelaksanaan pembangunan yang bertempat di gedung sekolah minggu dimulai pukul 10 WIB. 5.3, mutasi pendeta fungsional. Pada hari ini, Minggu, tanggal 3 April 2022, Amang Pendeta Dodi I. Simarmata, S.Th., akan dilantik atau diojakhon di HKBP Soreang. Yang mendampingi dari gereja kita adalah seksi ama, dan utusan huria adalah Amang Sintua J.J.E. Panjaitan. Pada hari Kamis tanggal 7 April 2022, Amang Pendeta Dodi Indra Simarmata dan keluarga akan berangkat ke Soreang, Bandung. 5.4, sermon atau konven distrik. Pada hari Senin, 4 April 2022, akan dilaksanakan konven distrik bertempat di HKBP Semarang, Kartanegara. Yang mengikuti dari gereja kita adalah Amang Pendeta Hasian B.M.S. Purba, S.Th. 5.5, sermon inahanna. Terhitung mulai hari Rabu tanggal 6 April 2022, dimulai pukul 10 WIB, akan dilaksanakan sermon inahanna. Untuk itu, dimohon kepada semua anggota Punguan Koor Inahanna untuk mengikutinya. 5.6, pelantikan pengurus seksi. Pada hari Minggu 10 April 2022, di dalam ibadah siang, akan dilaksanakan pelantikan pengurus seksi yang terpilih, yaitu tahun kerja 2022 sampai dengan tahun 2024. 5.7, ibadah pasion dan pembukaan sermon wijk dan kategorial. Pada hari Senin sampai dengan hari Rabu, yaitu tanggal 11 sampai dengan 13 April 2022, gereja akan mengadakan ibadah pasion pertama, kedua, dan ketiga yang dimulai pukul 19 WIB. Dan bersamaan dengan itu juga pembukaan sermon wijk dan kategorial. 5.8, rumah pendeta fungsional. Sehubungan akan terlaksana pembangunan gedung sarana prasarana, maka pendeta fungsional sementara menempati rumah di Perumahan Kota Bali, Jalan Jimbaran, Blok D, nomor 54, Padalarang. Dan majelis dan jemaat HKBP Jalan Lurah Cimahi mengucapkan terima kasih kepada keluarga E. Gultom, Inang boru Panjaitan dari Wijk 5, yang telah menyediakan rumahnya untuk ditempati. 5.9, baptisan kudus manang pandidion na badia. Pada hari Minggu 17 April 2022, Gereja kita akan memberikan pelayanan baptisan kudus manang pandidion na badia dalam ibadah siang, yaitu pukul 10.30 WIB. Bagi orang tua yang anaknya akan mengikuti baptisan kudus, agar mendaftarkan ke kantor gereja atau sintua OIK-nya dengan membawa fotokopi akte kelahiran. Pastoral akan dilaksanakan hari Sabtu, 16 April 2022, masuk pukul 10 WIB. 5.10, donor darah. Gereja kita kembali melaksanakan donor darah, yaitu kegiatan seksi kesehatan yang bekerja sama dengan UTD Rumah Sakit Cibabat. Setetes darahmu bisa menyelamatkan orang lain. Adapun jadwalnya adalah sebagai berikut. Pertama, hari Minggu tanggal 10 April 2022. Yang kedua, Minggu 3 Juli 2022. Ketiga, Minggu tanggal 2 Oktober 2022. Waktunya sama, yaitu dimulai pukul 8 WIB sampai dengan jam 12 WIB, yang bertempat di gedung sekolah Minggu. Jadwal ibadah Minggu, yaitu poin 5.11. Untuk tanggal 10 April 2022, yang mengikuti ibadah pukul 7.30 WIB adalah OIK 1, 7, dan 8. Yang mengikuti ibadah pukul 10.30 WIB, yaitu OIK 2, 3, dan 5. Yang mengikuti ibadah pukul 16.30 WIB, yaitu OIK 4, 6, dan 9. Songon i ma tingting na masa di hurianta, on pe hupasahat hami ma tu amang ketua pembangunan ni hurianta, laho pasahathon panorangion. Mauliate. Shalom. Suara saya keras karena terlalu semangat. Terlalu semangat karena sudah menerima kebahagiaan dari Tuhan. Amin. Surat izin untuk membangun sarana penunjang gereja sudah disahkan oleh pemerintah kota maupun pemerintah pusat, karena di sini pemerintah Republik Indonesia, di itunya, di judulnya di atas. Jadi kita patut bersyukur yang selama ini kita nanti-nanti selama 6 tahun. Dalam hati cuman bertanya, "Kapan ini selesai? Kapan ini selesai?" Dan ada juga sebagian orang berkata atau berpikir, "Bekerja nggak panitia ini?" Ya, kami bekerja. Kemarin itu sesudah dari KBU selesai, sampai sekarang keluar surat IMB atau PBG sekitar 8-9 bulan. Jadi kami membentuk panitia kecil, Amang Pardede, Amang Aritonang, Amang Malau, Amang Simanjuntak, Parpojok, bahu-membahu untuk menyelesaikan surat ini. Tetapi tidak mungkin kami berempat atau berlima datang ke kantor pemerintahan kota. Maka sebagai ujung tombak, kami tunjuk, kami semua setuju, Amang Malaulah yang mewakili kami, tetapi di belakang Amang Pendeta pun ikut berjuang. Ada apa dan bagaimana, harus bagaimana, harus kita jawab. Jadi, terima kasih kepada Amang Malau. Baru saya lihat, oh, betul. Kalau halak hita orang Tapanuli pantang menyerah. Ini saya lihat, Di pergaulan sehari-hari kadang-kadang menyerah, tapi untuk menghadapi dan untuk berdirinya bangunan, dia tidak mau menyerah. Taringnya dikeluarkan. Betul apa kata orang, anak Medan, biar kambing di kampung sendiri, tapi di tempat lain jadi macan ya. Nah, inilah yang ditunjukkan oleh Amang Maulana. Terima kasih Amang ya. Mudah-mudahan Tuhan memberkati. Senyum sedikit. Ya. Jadi terima kasih Amang Inang atas dukungannya selama ini, terutama dukungan doa. Ada kepercayaan dari leluhur bahwa doa orang tua itu sangat manjur. Kenapa saya katakan doa orang tua sangat manjur? Karena kita semua selevel, S3 semua. Kenapa saya katakan S3? Pertama kali kita lahir, dikasih nama sama bapak kita. Sesudah kita menikah, nama kita berubah. Dan berikutnya, sesudah menikahkan anak kita, nama kita juga berubah. Jadi, tiga kali ganti nama, berarti S3. Jadi, kita ini setaraf lah. Jadi, opu siapa, opu siapa, semuanya di sini. Jadi, pemikiran kita saya rasa sama. Jadi, di sini saya menghimbau, saya akui bahwa kita kurang tenaga sebagai orang tua karena sudah S3, sudah beruban. Tetapi kita bisa menghimbau kepada anak kita, cucu kita, untuk membantu opungmu, gereja opungmu. Coba tolong selesaikan itu. Pasti Tuhan akan mengabulkan apa yang kita minta. Pasti itu. Jadi, jangan nanti ada alasan, "Wah, kalau kami udah tua gini, nggak ada penghasilan." Tetapi kalau kita mangelek, biarpun kepada anak, eleklah anak kita, eleklah cucu kita, "Amang, Inang, kami punya masalah. Ini kelihatannya bangunan nggak akan selesai karena modalnya cuma setengah. Yang direncanakan 4 miliar, cuma ada 2 miliar. 2 miliar lagi dari mana?" Kalau dibantu sedikit-sedikit dan semua bekerja sama, saya rasa itu akan selesai. Saya bertanya sekarang, kenapa saya bertanya? Tadi waktu mandok hata pagi-pagi saya tidak bertanya kepada, karena kebanyakan naposo. Tetapi di sini kan kita rata-rata sudah 50 tahun di sini bergereja. Apa yang direncanakan oleh gereja kita tidak terlaksana? Semuanya terlaksana. Keadaan kita sekarang lebih bahagia daripada orang kita dulu, orang tua kita dulu, pendiri-pendiri yang sudah tidak ada sekarang. Kita berkemampuan, anak kita lebih berkemampuan. Jadi, mungkin ada saudara kita, mungkin ada kenalan kita, untuk menyelesaikan ini, mari kita sama-sama menggugah hati mereka supaya selesai apa yang kita cita-citakan. Kata saya tadi, kenapa suara saya terlalu keras? Karena terlalu bahagia, memang bahagia. Karena surat keputusan untuk mendirikan bangunan sudah di-ACC oleh pemerintahan kota. Kami berjuang selama ini memang pahit, tetapi lupakanlah kepahitan itu. Kita maju ke depan, kita pandang ke depan, kita yakin bahwa yang kita cita-citakan itu akan terwujud. Jadi inilah surat keputusan tersebut. Saya bacakan di sini. Mungkin ada yang saya lewat-lewat supaya jangan terlalu lama. Pemerintah Republik Indonesia, persetujuan bangunan gedung nomor SK PBG 327702 sekian, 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 panjang sekali. Membaca permohonan persetujuan bangunan gedung nomor Panjang sekali di sini, ada nomornya, nanti saya pasang di sana, nanti bisa dibaca lebih detail lagi, yaitu gedung untuk penunjang yang beralamat di Jalan Lurah nomor 253Y. Bangunan tersebut adalah bangunan baru. Kita bukan ngerehab, tetapi bangunan baru kita ratakan dulu semua. Kita bangun gedung baru yang gayanya zaman sekarang lah, jangan ketinggalan sama rumah ibadah yang lain. Kita bisa lihat rumah ibadah yang lain seperti itu, karena kita lebih baru membangun, mungkin ya harus lebih bagus lah kalau bisa. Gitu. Lebih bagus, lebih nyaman. Kalau udah nyaman, bagus, ruas kita mungkin nanti bertambah. Puji Tuhan, bertambah. Kekuatan kita juga bertambah. Klasifikasi bangunan gedung, bangunan tidak sederhana. Di sini aja sudah disebut, bangunan tidak sederhana. Mari kita bangun sebagus mungkin. Nama bangunan gedung, bangunan penunjang Gereja HKBP Resort Jalan Lurah. Luas bangunan gedung 780 meter. Menimbang dan lain-lain, mengingat dan lain-lain, memperhatikan. Juga panjang sekali di sini, ada nomornya segala. Memutuskan, menetapkan. Satu, persetujuan bangunan gedung kepada nama pemohon Bapak Pendeta Hasian Bangun Mauliate, HKBP Cimahi, atas nama pemilik Hasian Bangun Mauliate, HKBP Cimahi. Bangunan gedung, bangunan penunjang Gereja HKBP Resort Jalan Lurah, Cimahi. Alamat seperti yang saya sebut tadi, ini berulang-ulang. Untuk peruntukannya, bangunan baru sebagaimana dijelaskan dalam gambar situasi laporan ini, kamilah yang berurusan dengan Pemkot, jadi semuanya sudah di-ACC. Yang kedua, besarnya retribusi yang harus dibayar oleh pemohon sebagaimana dimaksud dalam lampiran D keputusan ini sebesar 0 rupiah. Jadi kita tidak membayar kalau untuk surat keluarnya IMB ini. Tapi kalau untuk kepengurusan itu memang kita perlu biaya. Kalau untuk keluarnya, biasanya kan dihitung per meter berapa. 700, apa, 780 kalau kali 25.000 semeter, sudah berapa biayanya? Beberapa tahun yang lalu masih 15.000, mungkin kalau sekarang antara kisaran 20, 25.000. Jadi, puji Tuhan. Yang ketiga, lampiran keputusan ini merupakan satu kesatuan yang tidak terpisahkan dari keputusan ini. Hal-hal yang belum diatur dalam keputusan ini akan ditetapkan kemudian. Salinan keputusan ini diberikan kepada yang berkepentingan dan keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal diterbitkan. Ditetapkan di Cimahi pada tanggal 15 bulan 3 tahun 2022, atas nama Wali Kota Cimahi, Kepala Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Pintu 1, Doktoranda Hela Haerani. Jadi di sini kalau sekarang itu tidak ada cap, tetapi ada barcode di sini. Ya, sekarang udah zaman kemajuan. Jadi nanti kalau dibaca di sana, mana kok nggak ada cap dan tanda tangan? Inilah yang dibubuhkan di sini. Jadi kami sekali lagi memohon kepada Amang dan Inang bantuannya, karena kami tidak bisa jalan sendiri panitia. Untuk menyelesaikan ini kita kerjasama, seiring sejalan, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Jangan salah paham biasa, tapi harus bisa diselesaikan. Dan nanti mungkin di depan nanti ada kotak saran. Kalau ada apa-apa, bikin saran, tapi harus ada dari siapa ini saran ini. Kalau tidak ada nama pengirim, kami tidak akan layani. Kami akan melayani yang ada bahwa pengirimnya siapa. Di situ, karena nanti kan kita bisa diskusi. Kalau nggak ada ini, kita diskusi sama siapa? Gitu. Jadi, mudah-mudahan Tuhan memberi rezeki pada kita yang lama kita nantikan selama ini bisa dikabulkan oleh Pemkot. Mudah-mudahan, tadi Amang Pendeta berkhotbah tadi, lupakan masa lalu, kita ke depan, bahwa bangunan ini harus selesai. Jadi jangan terpaku cuman sampai keluarnya surat ini saja. Jadi harus ada tindak lanjut. Jadi karena saya rindu selama 6 tahun, mungkin saya akan menyumbangkan suara di sini, biarpun jelek, karena nanti ada, apa, perkataan juga nanti dari saya sesudah saya, mudah-mudahan ini bisa jalan ini karena sederhana mungkin yang saya. Tu jolo ma bereng, unang tu au. Mudah-mudahan tidak macet ini. Oh, tidak masuk lagi. Biar aja nggak masuk. Melewati lembah duka semu, jalanku gelap dan ngeri. Tuhanku perlu pertolongan-Mu, sebab ku tak dapat jalan sendiri. Ku tak dapat jalan sendiri. Lemah dan letih, jalanlah Tuhan dekat padaku, sebab ku tak dapat jalan sendiri. Biarlah nerangiku Sebab ku tak dapat jalan sendiri. Tiada orang yang menolong daku, ku sangat lemah dan letih. Jalanlah Tuhan kepada Sebab ku tak dapat jalan sendiri. Ku tak dapat jalan sendiri. Ayo sama-sama. Tuhan, tolonglah daku. Biarlah sinar-Mu menerangiku, sebab ku tak dapat jalan sendiri. Biarlah sinar-Mu menerangiku, sebab ku tak dapat jalan sendiri. Gemas kan? Ngelihat Pasaribu nyanyi kurang betul. Semuanya sudah mau menolong. Apalagi kalau saya bekerja untuk bangunan kita dengan benar, pertolongan itu akan lebih besar. Saya yakin itu. Saya salah aja kan? Wah, Pasaribu ini bagaimana? Padahal saya sengaja salahkan itu. Bagaimana respon di sini? Ternyata responnya bagus, luar biasa. Dan seperti kita, orang Tapanuli, saya juga udah merasa jadi orang tua, saya punya hula-hula. Kalau berurusan dengan hula-hula, saya suka bawa amplop. Saya isi satu lembar. Tapi hula-hula, baik kamu mah, apa katanya ke belakangnya gitu, harus tambahin. Sekarang saya membawa amplop. Ini bukan untuk hula-hula, tetapi untuk Tuhan, untuk kemuliaan Tuhan. Lebih tebal daripada ke hula-hula. Jadi, Amang, terimalah ini dari saya, dari keluarga Pasaribu, untuk pembangunan gereja kita, dan mungkin beserta surat keputusan. Inilah, Amang, karena kami tetap langkah kami disertai Tuhan, dipimpin Tuhan, kami ada sesuatu yang bisa membantu pembangunan. Kita terima. Tapuji ma Tuhanta sian Buku Ende nomor 404, mulai sian ayat 1 dohot na mangihut, huhut ma hita papunguhon pelean na parjolo. Sai di na holom tu na tiur ho antong, sulusulu i ma holom, ai holom portibi on. Naeng ma pasesahononmu dosa tu Tuhan Jesus i, i pe asa hangoluhononmu na niomohonna i. Unang ho dihagangguon, sai pasada rohami, asa bali haliluon baenon ni sondangna i. Sai ungkapi ma rohamu, sai pasiat Tuhan i, pagomgom saluhut langkamu tu parholong roha i. Dame dohot hatiuron, roha manongtong ro, hot ni roha hatoguon, sai lam tu na do. Raphon Jesus pangangarehon sasude ulaonmi, pos roham tu hangalehon roha imbaru i. Unang ho sai di na holom tu na tiur ho antong, sulusulu i ma holom, ai holom i bio. Naeng ma pasesahononmu dosa tu Tuhan Jesus i, i pe asa hangoluhononmu na niomohonna i. Dame ni Debata na sumurung na roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Jesus, hata ni Debata di Minggu Judika sadari on di hita i ma na tarsurat di surat ni Apostel Paulus tu huria Pilippi bindu 3 ayat 4 sahat tu ayat 14. Sasintongna ayat 4b do pungkaonta, alai tajaha ma mamungka sian ayat 4. Ala pangke musik box hita ndang boi di-cut ayatna i. Laos songon i ma di hamu amanami, inanami, naposo bulung, remaja, sikola minggu, na mandohoti parmingguon sian bagasmuna be di angka ingananmuna, Hata ni Debata dohot ma hamu manjaha sian Pilippi 3 ayat 4 sahat tu ayat 14. Tajaha ma marsingkat soring. Songon on ma didok disi. Adong do nian nang di ahu sipangasahononhon di daging, ai molo dirimpu deba adong sipangasahononna di pardagingon, dalam ahu ma nian. Garang do rohangku mangalele huria i, so hasurahan di hatigoran na sian patik. Saluhutna do tahe huetong harugian, tumimbangkon hamuliaon ni panandaon di Kristus Jesus Tuhanki. Ala Ibana huseakhon saluhutna i, jala orbuk-orbuk do i huetong asa huomo Kristus. Asa hutanda Ibana dohot hagogoon ni haheheonna i, ro di hasasaor tu angka haporsuhonna, di na gabe sapangalaho ahu dohot Ibana di hamamatena i. Apala naung sanga hutangkup i manang naung gabe sun denggan, alai sai hueahi do anggiat tartangkup ahu i, songon naung tinangkup ni Kristus Jesus i ahu. On do tahe, huhalupahon na di pudingku, hueahi angka na di jolo. Dompak pandang i do hupuspus, dompak upa hamonangan na sian panjouon ni Debata sian ginjang, di bagasan Kristus Jesus i. I ma ianggo sahatna. Di hamu angka amanami, inanami, naposo bulung saluhutna hita na marminggu di bagas joro dohot di jabunta be, molo taparrohahon hata ni Debata di surat ni Pilippi on, tangkas do gabe ingkon hatindangkononta, ia surat ni apostel Paulus tu huria Pilippi on, i ma sada surat na marrumanghon apoapo huhut panjouon, alai laos pangkatindangkonon di hagogoon ni Debata. Godang do siputihanta dison na arga sian surat ni apostel Paulus on. Alani sehera na cecea ma jo hita sonari rupani. Cecea. Targoar do surat on Letter from Prison atau surat dari penjara. Alai nang pe di tingki tartangkup si Paulus sian penjara, targoar do mansai tangkas joujou ni apostel Paulus na manjouhon na porsea i asa di bagasan las ni roha. Marlas ni roha ma hamu di bagasan Tuhan i. Huulahi ma mandok, marlas ni roha ma hamu. Di dia tarsurat i? Pilippi 4 ayat 4, lansia 100. I ma tong. Pilippi 4 ayat 4. Marlas ni roha ma hamu di bagasan Tuhan i, huulahi ma mandok, marlas ni roha ma hamu. Molo marlas ni roha tapingkiri, mengkel ma. Terbahak-bahak. Dung i angka na di bagasan kebebasan, kemerdekaan, haluaon, na dapotan, paruntungan. I ma angka na marlas ni roha molo di hita. Hape si Paulus di penjara, joujou ibana mandok tu na porsea i, bersukacitalah. Na paduahon, sai ditogihon ibana do asa marhapatean tu Kristus i, berporos kepada Kristus, kristosentris, berpusat kepada Kristus, ngolu ni na porsea i. Sehingga sude ditogihon asa sai manggombarhon dirina tu Kristus, sapangalaho dohot Kristus, songon na nidok ni turpuk on. Pilippi 1 ayat 21, ai Kristus do, ai Kristus do titik-titik di ahu, jala titik-titik nang hamatean. Ai Kristus do, jala laba, 100 lansia muse, 200 ni hamu da, annon pe bayar. I do tong. Ai Kristus do hangoluan di ahu, jala laba hamatean. Bereng hamu ma. Laba na matean. Ise na boi mandok songon on? Nga boi hamu? Nga boi hita? Ai Kristus do hangoluan di ahu, jala laba nang hamatean. Gohi hamu ma halalas ni rohangkon. Saroha sapingkiran ma hamu. Sada ma haholongonmuna. I ma tona ni tahun kesehatian HKBP 2022. Di dia ma tarsurat i? Pilippi 2 ayat 2. 100 muse lansia. I ma. Pilippi 2 ayat 2. Hape sibaen di songon i torus ate. Pilippi 2 ayat 2, gohi hamu las ni rohangkon. Na parpudi ma. Saluhutna do tarpatupa ahu marhite-hite titik-titik, na titik-titik ahu. Aha isina? Saluhutna do? Saluhutna do? Iyo, Ompung Tamaro. Saluhutna do tarpatupa ahu di bagasan Ibana na margoigoihon ahu. Molo bahasa Indonesia mungkin ummalo angka inanta on. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Di dia tarsurat i? Bibel i, bagus. I ma tong. Pilippi 3, Pilippi 4 ayat 13. I ma tona ni angka hata ni si Paulus, hata ni Debata tu halak Pilippi. Mansai tangkas do i angka amang dohot hamu angka inang, asa saluhutna hita sasintongna nuaeng marhapatean, marhadomuan tu Kristus. Jesus Kristus i do pamusatan ni ngolu ni na porsea. Sehingga memang ingkon tu Kristus i do hita mian, jala di bagasan Ibana do hita mian. I do umbahen na didok Ibana di Galatia 2 ayat 20, ai nang pe mangolu ahu nuaeng, mangolu di bagasan Kristus do, jala Kristus di bagasan ahu. En Christo. Kristus di dalam aku, dan aku di dalam Kristus. Ho ma di ahu, ahu ma di ho. Kristus ma di ahu, di ahu ma Kristus. Saluhutna ngolu ni na porsea i dihirim asa marhadomuan tu Kristus. Walaupun dulu si Saulus adalah orang yang ditangkap Kristus di gerbang kota Damaskus, ai anggo sian hajahudion, ba, ahu dope ninna ibana, ndang pola marginjang ni roha ibana. Anggo di hajahudion, marga ni Benjamin do ahu. Halak Heber situtu, ari paualuhon tarsunat ahu, ninna ibana. Dung i marsikola ahu di Gamaliel, kemung Oxford dulu ma i nuaeng, Oxford nuaeng ma i. Ia adalah seorang ilmuwan yang dengan sangat ketat menjaga kemurnian hukum Taurat, patik i. Ndang adong na lipe sian patik i anggo ngolu ni si Saulus. Dung i borhat ibana rap dohot paranganna menjadi penganiaya, pengejar, pembunuh bagi orang-orang yang mengikut Kristus. Supaya Injil berhenti, supaya Injil tidak diberitakan, supaya Injil tidak menyebar. Alai nuaeng, ninna ibana. Alai anggo nuaeng, ahu mian di bagasan Kristus. Naeng sapangalaho ahu dohot Kristus. Jala mian di bagasan hamamate ni Kristus i, dohot haheheonna, dohot hananaekna. Tusi nama ahu mian saleleng ni ngolungku, jala tu Kristus i nama tujuanku, pandang situjuon. Anggo na di pudi, na jolo i hulupahon. Hulupahon na di pudingku, hueahi na di jolongku, dompak pandang situjuan i do hupuspus, dompak upa hamonangan na sian Kristus i. Hamu angka amang dohot hamu angka inang, lumobi di hamu angka natuatua lansia, ingkon tangkas do mian on ate hata ni si Paulus on. Ulaulahon hamu ma di bagasan rohamuna annon, asa sai tongtong marhite sian hapapatar ni Kristus i, gabe sapangalaho hita dohot Kristus di bagasan hamamatena i. On do tahe, ninna ibana. Hulupahon na di pudingku, hueahi na di jolo, dompak pandang i do hupuspus, dompak upa hamonangan na sian panjouon ni Debata, sian ginjang di bagasan Kristus Jesus i. Sude ngolu ni na porsea, hita dijouhon asa mian di bagasan Kristus. Asa mian hita di bagasan Kristus. Jadi, iboto hamu do Buku Ende nomor 443. Dung Tuhan Jesus, hamu tahe. Nah. Tak ni pe, tak ni pe. Alai hea do adong amanta, ala ni semangatna huroha rupani. Di sada punguan. Ise mambahen ende annon, au tusi, ninna amanta on. Ulaon na somal nama i, au mambahen ende, ai so angi buatku Buku Ende, nga i so sude i, ninna amanta on tong. Luar kepala do hubahen, ninna, alai patudu simanjujungna. Molo luar kepala kan dison do seharusna. Alai luar kepala do hubahen i sude i, ninna amanta on. Terlalu percaya diri amanta on, confidence, over confidence. Jadi, ise sibahen tangiang, ninna. Hohom, molo songon hamu na olo, au tusi, ninna amanta on tong muse rupani. Mandok hata ise? Au tusi, ninna amanta on, jadi sude amanta on. Marende ma hita. Endenta. Ilias songon na ibereng halak, ninna rohana, i boha ma, sala mandasor sigaluhutan do. Motivasi yang salah, boi gabe gurgar saluhutna. Ibereng ibana dompakan, oh, tu au do sude simalolong ni jolma on, ninna rohana tong. Songon na lam naik ma pinggol ni amanta on rupani buti. Gabe songon na ipaasing-asing ma dohot hatana on. Marende ma hita, ninna amanta on tong. Sian Buku Ende, ninna, songon na ipaasing-asing ma. Songon na ibaen-baen nama rupani. Loguna dung Tuhan Jesus. Dung Tuhan Jesus nampuna au, songgop biarhu damena laho, ninna amanta on tong. Terbalik. Ende hamu jo i bagasan ate. Dung Tuhan Jesus nampuna au, songgop biarhu damena laho. Oh, ji. Taendehon ma, ninna amanta on. Iendehon amanta i do torus tong. Dung Tuhan Jesus nampuna au, songgop biarhu damena laho. Ro amanta na iba-iba on. Lae, sala do i. Terbalik, ninna. Alai ndang parduli amanta on. Ah, terbalik. Hata-hatana, ninna. Lok ma isi, nga terlanjur, ninna amanta i tong. Nga salpu be rupani. Muruk ma amanta on tu amanta i. Sude do hatam. So iboto jolma i non, ninna. Jangan urusi campuranku, ninna amanta on muse tong. Tong terbalik kan? Jangan urusi campuranku, ninna amanta on. Terbalik do i lae muse, ninna. Lok ma isi. Sudah terlanjur, ninna amanta on muse. Mulak muse terlanjur. Seharusna tong jangan campuri urusanku. Alai ala nga mardongan muruk amanta on, terbalik didok. Jangan urusi campuranku, ninna. Hera na mangkocok simi ma amanta on rupani campuranna ate. Toe ma. Tapasidung ma acaranta on. I ma sahitna, ninna amanta on. Mandok i ma sahatna, amanta on tong. I ma sahitna, ninna ibana. Dung i gabe laos songon i ma, adong ma na engkel suping jolma on rupani, ala so tingkos haborhatan ni amanta i laho mandok sidohononna on. Nang pe naung leleng hita Kristen, alai boi do ringkot pahusorhusoronta hata ni ende i. Dung Tuhan Jesus nampuna ahu, tutu do songgop damena. Biar talaho. Molo nunga Tuhan Jesus nampuna hita, aku adalah milik Kristus dan Kristus adalah milikku. Nga tutu songgop damena. Biar talaho. Manang gabe sebalikna do songon na didokkon ni amanta nangkiningan i. Nang pe naung Tuhan Jesus nampuna hita, damena dao dope, biar tajonok muse. Anggo damena ndang sai dapot hita dope. Dame ni aha? Dame ni Kristus i na sai tongtong benget di hamamatena i. Bereng hamu ma dame ni bohi ni Kristus i. Bohi ni Kristus i mansai dame. Nang pe dipasipal ibana, dilinsing, disambok, jala gok mudar simanjujungna, marhitehon sungsang duri di simanjujungna, alai anggo bohina i sai dame. Hatana i dame. Ale amang, marpamuati ma roham mida nasida. Ai ndang diboto na binahenna i. Damena i ate. Dame ni Kristus mian di bagasan hita, karena kita sudah milik Kristus. En Christo, Kristus di dalam kita dan kita di dalam Kristus, sehingga segala perbuatan kita sekarang dan nanti dompak pandang i hupuspus, dompak upa hamonangan na sian panjouon ni Kristus, i ma di hangoluan na saleleng ni lelengna i. Hot hita di bagasan Kristus i, manghangoluhon nang pe di bagasan hasusaan dohot hamaolon, songon si Paulus di penjara. Tetapi penjara tidak mampu memenjarakan imannya. Haporsuhon ndang tuk laho mandopang haporseaonna. Parsahiton ndang boi laho pataluhon pangkirimonna. Hatuaon ndang boi pagalehon api ni haporseaonna. Songon i ma si Paulus. Jala i do na jinou ni turpuk on tu hita saluhutna. Laho sampit ma i angka amang dohot hamu angka inang, di pembangunan ni hurianta naung leleng i taparsinta. Nga sai leleng on tapaimaima, jala nga dipasahat amanta Malau nangkining dohot amanta Ompu Gwen Pasaribu surat izin mendirikan bangunan, i ma na jolo i anggo sonari perizinan bangunan dan gedung nomor sekian-sekian na pinasahatna tu hurianta. Marrapot ma hita annon ari Selasa dohot parhalado, ari Jumat huria, laho manontuhon aha ma siulaonta muse. Leanonnami ma surat penugasan tu nasida laho menugaskan pembangunan ni huria i. Aha ma sidohononnami? Ba na jolo i sai tadok do, ndang haru binoto dope inna. Mangan saut mambangun HKBP Jalan Lurah on. Sonari nga ro be, antong beta ma. Angka amang dohot hamu angka inang, sada ma rohanta, tu dolok tu toruan, tapahimpu ma pingkiranta, laho pauliulihon bagas joro ni Debata di HKBP Jalan Lurah on. Di bagasan sandok dos ni roha dohot dos ni tahi. Adong do na mandok, ndang haru binollang dope ninna ate. Ndang haru binollang dope mangan saut annon pembangunan i. Mambangun nama hita ningon, ndang haru binoto dope i ninna. Jala memang mamungka roha hami tu HKBP Jalan Lurah on, nga sai i diparungkilhon. Andigan do mambangun hita inna. Andigan hita patulushon pembangunan i ninna. Jala marujung ngolu ketua amanta Brigjen Purnawirawan Simanjuntak, tong dope ndang dapot hita, alai saonari nunga jumpang hita izin i, alani ingkon dos ma rohanta laho pauliulihon hurianta on. Mambangun sarana pendukung ma jo. Gedung sikola minggu. Unang sai songon on antong gedung sikola minggu ni HKBP Jalan Lurah. Nga ingkon go to the next level antong HKBP Jalan Lurah on. Unang sai songon i toiletta, ingkon standar. Molo so boi internasional, American standard, nanggo apala Indonesian standard ate. Nasional, standar nasional. Unang be songon na i hutanami. Nang be songon na di Tarutung manang na di dia rupani. Ingkon manaek nama hita on. Songon i nang bagas, songon i lam bidang ma annon nang parkiran ni garejanta on, molo nunga saut sude. Alani, dos ma rohanta laho patupahon angka na uli na denggan di bagasan ngolunta, nga dipasahat amanta Ompu Guen nangkining, ketua pembangunanta, janji ma nasida na saelaonna i. Nga intor ro sadari on i 50 juta. Janji ma nasida. Jadi, hamu pe tong ba mangihut ma hamu kan? Didok hata ni endenta i do. Ia aek santetek, na otik do i, molo lam manetek, i ma mangalantap i ninna. Air setetes sedikit, tapi semakin menetes bisa jadi air bah. I ma tong. Bisa besar. Sude molo dung dos rohanta, i ma jo tapaujung. Pembangunan sarana pendukung gedung sarana penunjang tiga lantai. Disi do gedung sikola minggu, boi annon representatif tu pendidikan agama Kristen di angka sikola na songon guru agama Kristenna, representatif tu youth teaching, parsiajaran sian angka naposo bulung, Sunday jamming, dohot angka program-program ni hurianta, naung tinotophon ni hurianta. Anggo di program nga hira boi hita rupani hehe. Alai anggo di pembangunan ingkon angkuanta do memang talu do hita sian angka huria-huria na asing an. Jadi boasa hudok songon i, ala anggo pembangunan tartading do hita, hea do ro hamu tu gareja on. Ai songon i HKBP Jalan Lurah on 20 taon na salpu inna amanta on. Songon i nuaeng inna, bah, ai naung 20 taon do na so adong hamu bahen perubahanta i HKBP Jalan Lurah on na roha. Ndang hoto mangasintong i. Berarti taon 2022, taon 2002 nga songon on gareja on, laos hot songon i ninna. Beh, na boha do tutu inna roha. Mauliate ma di Tuhanta, antong tepuk tangan ma jo hita saulak nai. Hira hurang gogo do tepuk tanganmuna i, na mabiar do hamu, papungu dana nama on na rohamuna rupani te. Ai nama on. Angka na papungu dana nama on. Setuju ma hita papungu dana hita? Setuju. Iboto hamu do perubahan parjolo baru sahat tabi ojak di HKBP Jalan Lurah on? Aha ma perubahan na parjolo dipatupa HKBP Jalan Lurah? Aha ma parjolo na berubah ibereng hamu? Adong do hamu baon? Aha ma na marubah parjolo? Pelean. I do parjolo tong muba. Opat hali an papungu pelean dison. Nuaeng dua hali do. Tong do hot. Tong do boi hita mangolu, jala mian. Opat hali an. Pelean sada kanan. Pelean dua kiri. Pelean tolu sangku ni jas. Ala ndang adong be sangku na asing, ditiop-tiop ma pelean na sada nai. Ala sogo rohana paganjangku, jamita on digopu-gopu ma pelean on. Jadi magopu ma rupani. Sonari dua nama. Setuju do hamu molo bulan na ro manang andigan tatambai peleanta on sada tu jolo amplop tiap minggu? Setuju? Bagus. Ah, i ma tong. Ahu ma jo mangalusi hamu, manang ari aha pe alusi hamu tong. Ari Jumat pe alusi hamu ate. Anggo ahu sonari ahu ma jo parjolohon. Setuju tidak setuju, setuju ma hita ate. Ah, setuju. Godang ma annon. Amang dohot hamu angka inang, molo sada rohanta. Memang satonga dope ra i, Ompu Guen ate, dana na adong i. Alai anak ni amanta Pasaribu on pe, sian nasida dope i nangkining. Sian anakkon na asing dope, ba i ma hebatna tong. Ah, hubege adong do i NTT, ison pe angka spesialis do dokter i. Ndang hea dope nian hami mangkatai. Ai gari tu hulahula da tahe amanta Pasaribu on, so i nama hebatna inna roha. Ba lam tu Tuhan i ma. Hamu, angka amang, gora hamu ma angka ianakkonta i da, paboa hamu ma angka anakkon ni hurianta i naung di pangarantoan, nga ro be da ba izinta i, tangi ma hamu da, bege hamu annon boaboa sian hurianta da, molo ro pangidoan ni hurianta i, ungkap roham, i ma dok hamu angka inang. Setuju do hamu? Setuju? Setuju angka amanta? Setuju? Ah, i do tong. Itu torgogo do alusmuna i bah. Ah, habegean nangkin sian on. Mauliate ma di Tuhanta. Sude ma hita laho paulihon bagas joronta on. Anggiat boi annon sebelum pinda hami ate. Bulan na ro pinda ma hami tong. Nga pinda be panditanta, fungsional hami pe bulan na ro pinda ma sian Jalan Lurah 253 Y menuju Jalan Pesantren nomor piga do i, ndang huboto, di pesantren an ate. Pinda jabu, ala bongkaronna ma tong jabu nami on annon, hami pinda ma, pinda jabu. Tangiangkon hamu ma anggiat tulus pembangunanta on. Dipasada Tuhan i rohanta. Anggo na hupamanat hami, tangkas do anggo Jalan Lurah on mamuspus dalan tu Pandang Situjuon i. Sude do hita naeng hehe, sude do hita naeng borhat laho padimundimun hurianta on, HKBP Jalan Lurah on, asa anggiat lam uli, lam denggan di sarana pendukung ni hurianta on. Parjolo lingkungan ma jo, anggo gereja on, gerejanta on, tahatai ma annon, boha ma haduan ma ate, biarlah begini dulu, yang penting sarana on ma jo selesai. Anggo gereja on biarlah, nga sai hucoba menanamkan tu angka naposo, naposo bulung. Even small but beautiful. Sai ningku do, nang pe metmet gereja on, alai cantik nian, nyaman halak dison, i ma tapaudi annon. Walaupun kecil tapi beautiful. Cantik, nyaman, enjoy halak. Gabe ro angka jolma marminggu tu HKBP Jalan Lurah on, hita pe antong molo songon na adong halak na imbaru taida taantoi. Dung i ro ma halak mandok tabo do marminggu Jalan Lurah i bah. Iantoi iba inna. Isungkun iba inna muse. Apalagi molo antar tasungkun rupani di dia tinggalna. Dung i tatogihon muse ro hamu marminggu da inna. Tor ro nama i minggu na naeng ro. Jala gabe lam saor huria HKBP Jalan Lurah on di angka ari na naeng ro. Di bagasan saluhutna i Kristus do ojahanna. Molo Kristus ojahan di pembangunan on, saut. Ndang adong na boi manundati. Molo Kristus do paborhathon pembangunan on, manjadi. Ndang adong na boi mangambati. Molo Kristus do tapangasahon, molo Kristus do ojahanta, molo Kristus do na mamasumasu, manumpahi saluhutna na tasangkapi, saut ma antong di bagasan lomo ni roha ni Debata. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Jahowa, ala dipasupasu Ho do huriam sadari on marhitehon panitia pembangunan, dapotan angka na uli paulihon huriam HKBP Jalan Lurah on. Pasada rohanami. Jala rahuti ma hami di bagasan holong hasadaon ni roha. Ruas parhalado nang panitia pembangunan laho pasauthon sangkap na uli. Molo Ho Tuhan marlomo ni roha, saut do na sinangkapan ni huriami. Molo Ho na patauhon, manjadi do na piningkiran ni huriam. Patau ma panitia pembangunan mangeahi mamingkiri patupahon na ringkot di pembangunan i. Lumobi patungkon sidabudabu on, sumber dana. Asa anggiat ale Tuhan, asi ma roham, manumpahi ma Ho di sude ruasmi, asa adong patupaonnami laho paulihon huriam on tu joloan ni ari. Lumobi di pembangunan sarana pendukung ni huriam HKBP Jalan Lurah. Pasupasu ma saluhut ruasmu na ulang tahun sadari on saminggu on, ganjang umur nasida, marlas ni roha. Ulang tahun pernikahan sadari on dohot saminggu on, lam berbahagia rumah tangga nasida. Pasupasu dakdanak palumean boru di keluarga Aritonang boru Sijabat, imburimbur magodang dakdanak i jala marbisuk natorasna. Pasupasu ale Tuhan, na pinasahat ni amanami Egul Tombor Panjaitan, inganan bagas parmianan di pandita fungsional amanami Sirait. Asa anggiat gabe pelean halomoan ni roham, jala mantap pasupasu di ngolunasida. Pasupasu ruasmu simpatisan Gabriel, Fajar, Yanureja, Sri Orija, Mas Sutarti, Yanti Hertauli, dohot angka NN, manang di dia pe nasida maringan, linggomi nasida. Pasupasu amanami Gultom boru Damanik, nga hipas nasida ale Tuhan, sai pahot ma di nasida hahipason tu joloan ni ari on. Pasupasu NN, songon i nang Nyonya Sintua Simangunsong boru Simanjuntak, tambai angka las ni roha di nasida alai lumobi ma di angka pinompar nasida. Tumpahi ma naposo ni huriam, Yuda Anrofa, Andre William, Febrianti Nancy, NN Wiklapan dohot angka na asing NN. Sai gohi nasida dohot denggan basam mangula angka ulaon nasida manang di dia pe nasida ale Tuhan, lam pasingkop las ni roha di nasida. Pasupasu ale Tuhan di angka ruasmu na marsahit, Stephen Aritonang, songon i nang keluarga Hutajulu boru Silalahi, songon i nang amanami Sintua P Pangaribuan dohot angka na asing na so hagorap hami marsadasada na peak di bagas nasida dohot di rumah sakit. Ale Tuhan, topot ma nasida, jama di bagasan tanganmu na lambok i, asa tanggal sian daging nasida na saparsahiton, jala malum nasida ale Tuhan. Pos rohanami ale Tuhan, di sude angka na piningkiran ni rohanami. Ho ma tongtong na pasauthon angka program ni huriam di tingkat pusat, distrik dohot di huriam HKBP Jalan Lura on. Asi ma roham, ingani rohanami, jala patau hami asa tongtong marhapatean tu Kristus di na hulupahon hami na di pudinami, hueahi hami na di jolo, dompak pandang i do hupuspus, dompak upa hamonangan na sian Kristus, i ma hangoluan na saleleng ni lelengna. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 518, Papung Pelean. Jala hita do disuru asa tapaboa i, pagalak palitonta iur dalan i, ai horong dope na lilu, sai hatop ma mulak i. Nang ahu on na dao na jolo di na holom lilu an, ala sondang ni Tuhanku do mamboan mulak an. Nang anak Ai hatop ma mulak i. Haholomon manghunghupi toropan di tano i, tung torop angka lungunhon sondang tu dalanna i. Tapagalak palitonta, tapatiur dalan i. Ai torop dope na lilu, sai hatop ma mulak i. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroro ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Pasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehon ni Tondi ro di pamatangku, hosa dohot gogongki ro di saluhut artangku, hupasahat i tu Ho na so unsahatonku do. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita, amang dohot hamu angka inang. Laos rap dope hita dohot dana pensiun di teras ni hurianta sian las ni roha dohot ungkap ni roha. Horas.